Meraba, ürmetli seyirciler! Haberler informatsion programması canlı yayında. Men onıñ alıp barıcısı Midat Halilov. Bugünki yayınımızda böyle haberlernen tanıştıracaqmız. Kiyevde Qırımtatar medeniyeti künleri çerçivesinde hayriye yarmalığı ötkerildi. Neapolitan körfezi, işğal etilgen Aqmescitte Ayvazovskiyniñ resimine uyğun olaraq transformator podstantsiyası üzerinde resim. Edem Bekirovnıñ sağlığı fenalaşqan, bu aqta bizge adliyecisi İslâm Velilâyev bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Bekirovnıñ şeker seviyesi yüksek. Daa yüksek olmamaq içün o, on dört saat içinde iç bir şey aşamadı. Onıñ nefes meselesi çıqtı. Onıñ añlatqanına köre, o nefes alıp olamay ve bazı vaqıtta qannen öksüre eken. Meni bu pek raatsızlay. Taqiqat izolâtorınıñ başlığına muracaat ettim, anda ariza imzalap, er şeyni tesvir ettim ve acele sürette onı tibbiy teşkerüv keçirmek ya da hastahanege keçirmek kerek dep yazdım. Edem Bekirovge taqiqatçı cinayetni qabul etmege teklif etti, ondan soñ onı ev apisine keçirerler, degen, dep haber etti İslâm Velilâyev. Herson vilâyeti Novoalekseyevka qasabasınıñ sakini Edem Bekirovnı işğalciler dekabrniñ on ekisinde Qırım memuriy sıñırını kesip keçken arada tutıp alğan edi. O, qanunsız silâ ve patlayıcı maddeler taşığanında qabaatlanıldı. Bekirovnıñ bir ayağı yoq, şeker hastalığı bar ve yüregine operatsiya yapılğan. Uydurılğan ekinci Aqmescit Hizb ut-Tahrir gruppasınıñ iştirakçileri Riza İzetov ve Remzi Bekirovnıñ tevfiq müddeti avgustnıñ on beşine qadar uzatıldı. Rostov-na-Donudaki mahkeme olarnıñ tevfiq müddetinen bağlı qararını deñiştirmeyip qaldırdı. Bu aqta Qırım birdemligi haber etmekte. Bugün mahkeme ayrıca Ruslan Suleymanov ve Şaban Umerovnıñ işlerini baqaycaq. Rusiye nezareti altındaki Qırımnıñ Yuqarı mahkemesi uydurılğan ekinci Aqmescit Hizb ut-Tahrir gruppasınıñ diger iştirakçisi olğan Tofik Abdulgaziyevniñ evinde tintüv keçirgenine dair berilgen mahkeme qararına qarşı berilgen apellâtsion şikâyetni red etti, şikâyetni adliyeci Emil Kurbedinov bergen edi. Martnıñ 27-sinde Rusiye hızmetçileri işğal etilgen Qırımda qırımtatar evlerini tintti, neticede 23 şahıs tevfiq etildi. Olar işğal etilgen Qırımda yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkeninde qabaatlanılmaqta. Ukraina Keriç boğazına halqara status berilgeni içün küreşecek. Bu aqta tünevin Radio NV efirinde Ukraina Tış işler naziriniñ muavini Yelena Zerkal ayttı. Ukraina Tış işler nazirliginiñ sözcüsi Katerina Zerkal aytqanına köre, Keriç boğazınıñ statusı bugünki künge Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ deñiz uquqı şartnamesi tarafından bilginelendi. Al-azırda Ukraina Onıncı, on on dörtünci iyünde Gaagada ötkerilecek arbitraj diñlevler zarfında işbu statusı protsedura vesiqalarında sabiyleştirmek istey, bu adım Rusiyeniñ Keriç boğazınen bağlı ayın-oyunlarını bitirmege imkân berecek. Rusiye daima Keriç boğazındaki halqara statusını red ete. Aslında Rusiye bu meseleden faydalana. Bir taraftan boğazı umumiy qullanuvda dep aytalar, başqa taraftan ise, olarnıñ sözlerine köre, bu iç suvlar sayıla ve böyleliknen ukrain gemicileri halqara qanunlarını bozğan emiş. Şimdi biz halqara mahkemelerden Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ konventsiyasınıñ bozuluvı aqqında ve Rusiye mesüliyetke çekilmek kerek dep eşitemiz. Keriç statusınıñ sabitlenüvi Ukrainağa ne berecegi aqqında Ukraina diplomat Leonid Asavalükten soradıq. İşte, o bu şekilde cevap berdi. Gemi seferleriniñ üriyeti degende, bu, boğazınıñ halqara boğaz dep sayılmasına esas bere, çünki anda gemi raat yaldamaq aqqına saip. Bugün Keriç boğazınıñ halqara statusı ilân etilmeli, amma bu pek çoq fayda ketirmez. Bu mesele baqmaq kerek ve añlaşmanıñ toqtatıluvı baqılmaq kerek. 2013 senesinden başlap bu añlaşma aqqında aytamız, çünki anda Ukraina içün bir qaç yahşı taraf bar. Amma aynı vaqıtta Azaq deñizi ve Keriç boğazınıñ uquqiy statusı ceniyetinden menfiy unsurlar da mevcut. Siyasetçi Andrey Sençenko on dörtünci yıldan soñ Batkivşçina fırqası azalığından çıqqanı aqqında haber etti. Bu aqta o bizge telefon vastasınen bildirdi. Sençenkonıñ sözlerine köre, o küzde ötkerilecek parlament saylavlarında özüniñ Sıla prava siyasiy fırqası olaraq iştirak etmek istey eken. Andrey Sençenko Qırımda doğğandır. O, beşinci, altıncı ve yedinci çağıruvlarnıñ Ukraina halq deputatı ola. 1993, 1997 yıllar arasında Sençenko Qırım Muhtar Cumhuriyeti Nazirler. Nazirler Şurası reisiniñ muavini, iqtisadiyat ve iqtisadiy islâatlar meseleleri boyunca baş nazir muavini vazifelerinde çalışqan edi. 2005 senesinden başlap o Batkivşçinanıñ Qırım bölügine başlıq yapıp keldi. Men bellesem, kelecek akimiyette ukrain tarafdar olğan Demokratik koalitsiyasınıñ temelli bu cenkte nasıl ğalebe qazanacağına cevap bergen siyasiy küç apılır. Çünki bizde soñsuz cenkni istegen bar, digerler ise kapitulâtsiya içün qol tutalar. Menimce, biz cemaatqa cenkte ğalebe qazanmaq içün taqip etilecek yolnı teklif ete bilemiz. Kurort sezonı devamında ilhaq etilgen Yaltada turistik politsiya çalışacaq. Bu aqta Rusiye nezareti altındaki Qırım ükümetiniñ vitse-premyeri İgor Mihalçenkonıñ sözlerine esaslanğan işğalcilerniñ Krıminform neşiri haber etmekte. Onıñ sözlerine köre, hadimlerge qoyulğan eñ esas şart, çetel tilini bilmek. Qırımlı talebeler Kiyev halqara munasebetler institutında öz medeniyetinen tanıştıra. Qırımtatar medeniyeti künleri çerçivesinde hayriye yarmalığı teşkil etildi. Mında qazanlanğan paralarnı episi ilhaq etilgen Qırımdaki siyasiy mabüsleriniñ ailelerine yollanılacaq. Yarmalıq nasıl keçkeni aqqında nevbetteki levhamızda ikâye etile. Biz ukrainlerni bizim adetlerimiz, medeniyetimiznen tanıştırmağa isteymiz ve böyleliknen siyasiy mabüslerniñ ailelerine paralı yardım toplamağa qarar berdik. Biz toplaşıp çeşit mevzularnı muzakere ettik, neticede böyle tedbir keçirmek kibi bir fikir keldi, institutımıznıñ memuriyetine bardıq, olar bizge qol tuttılar. Biz içün bu acayip tedbir, çünki o Qırımtatar medeniyeti künü Halqara munasebetler institutında keçirile ve onıñ teşebbüsleri Qırımdan kelgen studentler ola. Bundan da ğayrı, bu tedbir, yazıqlar olsun, Qırımda olıp keçken facialı vaqialarnen bağlı olğan. Biz qırımtatar medeniyetiniñ bir qaç saasını köstermege tırıştıq. Fotosuretlerde Qırımnıñ farqlı devirlerine ait qırımtatar urbası körüne. Bundan ğayrı, bizde Skibinniñ çölmekçilik eserleri de taqdim etildi. Kitap sergisi de bar. Kitaplarnıñ yarısı satın ala bilesiz, yarısı ise tek sergige Qırımdan ketirilgen, olarnı köre bilesiz. Biz pek begendik. Pek güzel qırımtatar urbasını sergisi ve umumen pek hoş. Doğrusını aytsam, mında kösterilgen resimler maña pek tesir etti. Pek güzel, atmosferalı olaraq pek mutlu, menimce. Gençler ile studentlerniñ pek yahşı teşebbüsi ve pek doğru ğaye, çünki men bugün oyunğa ve Qırımdan kelgen qızlarğa baqqanda olarnıñ keyfli, sıcaqqanlı olğanlarını körem. Qanını, nesilini ne qadar qarıştırsañ da, sıcaqqanlığını sağlamaq imkânsız. Olarnıñ bu medeniyet, adetleri ep bir körünecek. Böyle şeyni köstermek ve inkişaf ettirmek pek müim. Ayvazovskiyniñ Neapolitan körfbesi adlı resimi ilhaq etilgen Aqmescitniñ Vorovskogo soqağında yerleşken elektropodstantsiya üzerinde sızıldı. Bu aqta işğalcilerniñ Vesti Krım telekanalı haber etmekte. Ressam Vlad Podoprigornıynıñ sözlerine köre, bu resimniñ sızıluvına onıñ dört künü ketken. Olardan birinde azırlıq içün ketti, üçü ise resim sızılğan. Daa evel Tarasa Şevçenko parkı civarındaki Aqyar, Voykovo ve Obyezdnaya soqaqları birleşken noqtada yerleşken transformator podstantsiyasında Ayvazovskiyniñ Barında qalğan gemi adlı resimi esasında resim sızılğan. Programmamız ise soñuna yetti. Siz içün studiyada Midat Halil çalıştı. Hayırlı aqşamlar!